Jedemo zajedno. Bonjour ljudi, danas naručio sam Volta i vidimo šta imamo. Imam batat. Imam također Raj Urban Veže burger. Vidi kako je lepo. Naručio sam također mala sosa. Ajde da probam. Sosa sa batatom ili batat sa sosom. Malo pikantna. Obožavam. To je zelena. Smrdi. Smrdi kao orak. Ne ukus kao miris. To je bolje, actually. Ajde. Vidi kako je veliki. Ok. Ide 2, 3, živeli. Wow, baš ukusno. I didn't expect baš ukusno burger kao je veže, ali to je odlično. Prijetno.